Te juju. Te iyot ami jen baner, jet ghor hoine hoi ami je iye guri, ama Changmar hinang hoide puroni harbari ebong moladari ghor ai iyen. Jen jet ghor ami bekkune sini, jiyot amar ijor thai, hinang hoide baranda thai, se loge singoba, pijor, ojoleng bek age. Te iyot je ham gorodon amar, iyot Bhagyo Chandra da, Kinacharan Talukdar parattun ei jet ghorot ham gorelli. Te se loge age iyot Ranjit, Ranjite mor je bei bono jamei, te Kinacharan parattun, ibe mor beibut, iye SM. Te tara ham gotton ni iyot dirgo hoyek din dhurine ei ghorano jai jukkol gotton. Iyen ami jen degir, iyen amar Changmar jet ghor, jiyot hinang hoide amar, ami jeddur ekka ekka hobor pei, hoito ami no degi seni ba sunnei. Te jet ghorot hinang hoide jemon dan surung hoite, ojoleng hoite, pakghor, mane jen pijor hoi, te singoba, er pore iyot jemon boi agi, ami barandanot boi agi. Te iyen sana onne ai, jiyen ami baranda hoi, actually iyen sana. Siyot ami boi agi. Ejo sara noi, motamuti amar goran jai jukkol oi jar. Ecche hoyek din dhuri tara iyot ham gotton ni, hadodon ni, ei goran banebai. Te edduroi ami motamuti degir je jai jukkol, iyen oi amar iye. Te bek sej ole aro tumi dole dale bekkan sei peba. Te ei iyet bekkunore abor hebatte aro mui hojoli gorim. Bekkun jate ei Biju melan dolottun dol oye de, bekkune judi song guri mililegi ba abor helegi. Ju ju.